Helo, snai, Seimar Roberts dwi, uwch Wardeiniaid Gogledd. Croeso i ni mewn Pen y Pas. Dyn ni'n fyny y Wyddfa heddiw fyny Llwybr Pyg. Mae Llwybr Pyg yn y llwybrau mwyaf poblogaidd fyny'r Wyddfa. 200,000 o bobl yn cyrraedd rhwng hwn a'r minus yn flynyddol, fyny'r ag lawr, i gyd o Pen y Pas. O bobl yn gofyn i gwerthanedd Wardeiniaid aml iawn, ydy'n llwybr hawdd neu beidi'r llwybr hawdda fyny'r Wyddfa. Gwir ydy, se'r un llwybr fyny'r Wyddfa'n hawdd, ond fynydd prysur a poblogaidd. A mae'r llwybrau i gyd yn heriol. Mae gyd ystyried bod y llwybrau i'r safon heriol mynyddig fel yna. Ond mae'r pyg yn llwybr poblogaidd ac yn eitha gymharol hawdd i'w ddilyn. Fel gwelwch tu nôl ni, mae'n tîm llwybrau wedi bod yn gwneud gwaith dros blynyddoedd yn gwella canolchadw'r llwybrau gan wneud llwybr ar wyneb llyfn i ni gerdded. Mae'r Bartneriaeth ar Awyr agored yn Elain, a da ni'n trio annog pobl i gymryd rhan mewn gweithgareddau Awyr agored o bob math bydd iechyd a lles, rili. Mae hynny'n golygu mwyn cadw'n iach yn gorfforol, lles meddyliol, pethau fatha meddwl am waith yn y diwydiant, a defnyddio'r Awyr agored o fewn cymunedau lleol, lle mae pobl yn byw yn ganol yr adnoddau a'r golygfeydd bendigedig yma. Ond bod o yn cael ei weld fel rhywbeth mae pobl yn wneud yn rhan o'i bywyd o ddydd i ddydd. Mae yna rhywbeth i bawb, does? Mae pobl, pan maen nhw'n ffeindio rhywbeth maen nhw'n rili mwynhau, mae o'n bleser gweld rhywun yn sylweddoli, o ie, mae hyn yn rhywbeth fedra i gario ymlaen a gwneud yn hir dymor. Achos dyna da ni'n dod yn grediniol ohono fo, bod mae pobl yn byw unrhyw le yn Gymru, mae yna adnoddau iddyn nhw'n wneud, bod o yn ganol dinas Caerdydd, felly bod nhw'n gallu mynd i'r parc, neu os dyn nhw'n byw yng nghanol yr Yrru, a bod nhw'n dod i ben yr Wyddfa. Mae yna anturiaethau ar bob lefel, a mae yna weithgaredd sy'n siwtio pawb. Mae'n jyst yn mater o drio gwahanol bethau a gweld beth sy'n mynd â diddordeb chi. Wynt yn barod. O ti fe de, ni'n ti hanner awr i ffwrdd allan o Pen y Pas. A hwn probably yn y darnau o nodda o'r Llwybr Pyg. Yn eitha serth. Ie, mae hynny'n iawn. Cyngor sy'n ei roed i bawb, di cymwch eich amser, digon o seibiant, a digon o ddŵr hefyd de. Mewn botel reusable. Fel rhan o'n gwaith i archwilio'r Yrru, gyda y system monitro rhywbeth tramwyth. Os ydych chi o fewn yr Yrru ac yn dod o draws problem, plis gadewch ni wybod mae bod mynd ar ein gwefan a cofnodi bod chi wedi dod o draws problem ar ryw giat sydd ddim yn agor neu gamfa sydd wedi malu. Plis gadewch ni wybod a nhw'n i drio delio efo'r broblem fel sy'n briodol. Ydych chi wedi cyrraedd y darn yma o'r Llwybr Pyg, sef bwlch y moch. Mae'n bwysig bod chi'n cyrraedd ar y llwybr ac yn mynd dros y ddwy gamfa am y gopa'r Wyddfa. A lot o bobl yn dod i'r pwynt yma ac yn gweld y mynydd tu nôl i mi ac yn camddeall hwn fatha'r Wyddfa. Crib goch di hwn. Mae crib goch yn llwybr yn sgrambl gradd 1 ochr chyllell a mae'n serth ac yn heriol iawn, dim ond i rywun profiadol i gerdded. Felly mae'n bwysig bobl sydd am wneud Llwybr Pyg i'r Wyddfa yn sticio i'r llwybr cywir yn dros y camfeydd. A rydyn nhw'n clir wrth heddiw, welwch i'r Wyddfa'n glir nôl i mi a tu nôl i crib goch. Mae'r ddiwrnod mwy cymylog, mae'n weithio'n gallu bod yn drafferth i gweld. Mae'n bwysig bobl mynd lawr y llwybr, dros y ddwy gamfa a sicr llwybr cywir. Alec di enw fi a dwi'n swyddog carbon i'r Parc Cenedlaethol Yr Yrru. Mi o'n i'n swyddog Yr Wyddfa Ddiblastig ac yn arwain ar y prosiect cyffroes yna, ond erbyn hyn dwi wedi bontio i fod yn swyddog carbon. Dwi yn archwilio ffyrdd o lleihau allyriadau ymwelwyr ond trigolion hefyd, ac i weld sut allwn ni fel parc addasu i newid yn hinsawdd ac amddiffyn y rhinweddau arbennig. Rhai ohonyn nhw, ydych chi'n gweld o gwmpas fi heddiw yma. Felly, i baratoi, os ydych chi'n dod i ben y Wyddfa am y tro cyntaf, mae canllawia mentra'n gall
yn ddefnyddiol iawn. 3 peth i gymryd i fewn i ystyriaeth. Oes gennych chi'r sgiliau a'r wybodaeth berthnasol i beth ydych chi'n bwriadu wneud. Oes gennych chi yr offer, yr ger angen rheidiol, beth ydych chi'n gario, beth ydych chi angen ddod efo chi. A'r trydydd peth ydy, ydych chi wedi gwirio'r tywydd. Checio bod yr tywydd yn addas i beth ydych chi'n mynd i wneud a cadw golwg ar y tywydd achos mae modau yn gallu newid yn y mynydd hefyd. Bobl yn sylwi'n aml nad wrth gwrs bod yr tywydd ar y copa'n holl wahanol i'r gwaelod i Paslin Llanberis, lot o hyrach. Yndi, a hyd yn oed ar ddwrnod braf fel mae hi heddiw, oedd y rhagolygon tywydd yn dweud bod hi'n gaddo eira ar y copa ddoe, felly oedden ni bore yma yn just checio hynny i wneud yn siŵr bod yr amodau dan draed yn addas. Does na ddim yn ôl yr adroddiad ar safle Yr Wyddfa bod na eira ar hew wedi disgyn ar y mynydd ddoe, ond y tasa fysa ni wedi dod â offer gwahanol, dod â spike sy'n sgidia, layers mwy cynnas. Felly mae'r wybodaeth i gyd ar gael, mae jyst yn bwysig bod rhywun yn gwybod lle fynd i chwilio amdano fo. Ar un y darnau mwy o heriol, ar graig, reit o dan yn crib goch. Da ni'n trio'n gorau glas fel da ni'n gallu i gynnal chadw'r llwybrau, ond mae hwn yn atgoffa ni bod ni ar fynydd ar ddiwedd dydd, ac y darn yma, yr unig ffordd rownd i groesi'r graig. Cymwch eich amser, cymwch eich bwyll. Wyddfa reit arbennig i fi, ges i fy magu ar hen fferm yn Cwmfal, ac o'ch chdi'n gweld copa'r Wyddfa o Llanfestiniog. Dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn gweld y mwg dod off y tren o Llan, ac dwi'n cofio just meddwl am blynyddoedd sa mor neis gallu dringwr. Dyma ni, o'r diwedd, 30 mlynedd wedyn. Cofio i fi oedd o'n pan i'n ysgol gynradd yn Llanuwchlyn yn ar y mynd i Rhyddy, ganolfan Awyr agored. Cofio hynna? A oedd yn unig tripiau gwahanol fyny'r i copa, fyny'r llwybr Cwellyn, sy'n blwyddyn, efo'n ffrindiau i gyd, a y mynydd cyntaf i ddringo, a dal wrth y modd pan do fyny yma'n de. So ti'n gweld o ti dweud, ti'n gweld o ti chdi yn Blaen o Ffestiniog, dwi'n ochr Llanllymni, ti'n gweld o'n hollol glir o ti. A bod ti ddim yn pobl o sbio arno fo, mhan ti'n sbio arno fo, ac yn dweud, waw, dwi eisiau mynd i fanna. A bod ti'n cael mynd efo nhw i fyny, mewn brofiad ti'n rhoi iddyn nhw wedyn, maen nhw'n cofio. A dyn, mae'n ffordd fes dweud mewn bore yma, dwi'n mynd i copa'r Wyddfa heddiw. Waw, wyt! A dwi'n mynd o ladra, dwi wedi bod yn fanna heddiw. A fel ti'n dweud, golygfeydd, dydig, ti'n weld o yma. A tywydd fel heddiw, sam llawer o'n cyn o fwrna jyst. Fi yn falchu yn efo dydy bod ni yn byw mor agos a bod o'n rhan o'n bywyd ni i bod y mynydd ucha yn Gymru. A'r teimlad pan ti'n ar y copa, meddwl, sy'n efo'n uwch na fi rwan, mae o'n deimlad braf, ond bod yna gymaint mwy i'r mynydd na hynny hefyd, mae yna gymaint o lefydd i stopio'r ffordd, unrhyw lwybr ydych chi'n dod i fyny, gymaint o bethau eraill i weld, dio ddim just am mynd i ben copa bob tro. A pethau bach fedrwn ni'n neud i cadw plastig off y mynydd. Dwi'n trio, pan dwi'n cofio, i roed bwydydd mewn fatha bocsys bwyd a falle, i wneud yn siŵr bod y plastig ddim yn cael ei gario fyny'r mynydd a cael ei chwthio allan o dwylo fi, neu'n cael ei gadael ar ochr y mynydd lle dwi'n bita. So ie, rhywbeth bach. Trosglwyddo pob peth i fewn i bocs bwyd. A gwerod o beth i ni. Da ni wan i 3/4 ffordd fyny'r Llwybr Pyg. Ryw awr i ffwrdd o'r copa wrach. A da ni wrach yn y darnau mwy adnabyddus o'r llwybr, sef beth ni'n galw'r cyffordd rhwng Llwybr Pyg a Llwybr y Mwynwyr. Mae lot o bobl sy'n dewis mynd Llwybr y Pyg i'r copa yn mynd penderfynu neu cylchdaith a lawr. Mae'r Llwybr y Mwynwyr yn dilyn y bobl yma, pasio Llyn Glaslyn a Llyn Llydaw, nôl am Pen y Pas. Mae'n gylchdaith hyfryd i gwir a chydig bach haws ar y pengliniau wrth pasio'r llynnoedd. Wel, dyma ni wedi cyrraedd bwlch glas, y garreg yma di'r pilar, sy'n dangos lle mae Llwybr y Pyg a Mwynwyr yn cyrraedd ac yn ymuno o Llwybr Llanberis. Hefyd mae Llwybr Cwellyn yn ymuno o Llanberis, ond gen i gyffordd fan hyn o 4 llwybr gwahanol, i gyd yn cyfuno i un ar y ffordd i'r copa. Dwi'n ni ryw 1/4 awr
i ffwrdd copa fi nhw a mae'n brysur iawn yma. Yn ben wythnos Pasg rhwng gormel, felly mae pawb i ddod yma yn gweld fi'n braf am y diwrnod. Yn amlwg mae'n fynydd iconig, mae parchu'r mynydd yn hanfodol de. Mae'n bwysig bod pawb sy'n dod yma yn dangos parch dat mynydd. Mae'n gymuned, mae'n dir ameth, mae'n fywoliaeth i lot o bobl wrth gwrs. Mae'n bwysig bobl sy'n dod yma yn cadw at y cod cefn gwlad wrth gwrs. Gadael giatio maen nhw'n ffeindio nhw. Bwriel yn rhywbeth pwysig iawn hefyd, a hefyd parchu at bobl sy'n dod yma pan nhw'n ar gweithgareddau trefnu fatha challenge the three peaks. Bwysig cofio bobl yn byw yn y cymunedau yma, yn Llanberis, yn y pentrefi y cyfagos, a pan ydych chi'n mynd ar y mynydd, bod chi'n parchu hynny, bod chi'n bod yn dawel mynd fyny, bod chi'n mynd gormod y sŵn, cadw golau i lawr llyn de. Dwi'n gwneud bwysig iawn. O rhan sbwriel, da ni wedi bod yn gweithio efo'r cenhedlaeth nesaf i trio ysbrydoli pobl i parchu'r mynydd hefyd. Nathon ni llynedd cynnal yr uwch cynhadledd cyntaf erioed ar Yr Wyddfa yn fan hyn ar y copa. Efo llwyth o blant o gwahanol ysgolion uwchradd dros Gogledd Cymru i gyd. A nathon nhw dod i fyny efo syniadau amazing ar sut i datrys y broblem yma o llygredd intro ar y mynydd. A mae'r 3 o'r syniadau yna wedi cael ei dewis a da ni'n trealu nhw leni. So byddwch chi'n gweld dipyn ohonyn nhw o gwmpas o gwahanol ymgyrchoedd, interventions ag prosiectau sydd wedi cael eu cyllido gen y Loteri Genedlaethol a Prifysgol Bangor i ysbrydoli'r cyhoedd i newid eu ymddygiad. So rwy'n gwybod beth i Ystâd Llwybr Pyg? Mae lot o fasynadau gwahanol dwi'n meddwl does. Ar wylod y llwybr mae gwesty enwog Pennod, a mae'r llwybr yn mynd o Pennod. Gwesty yna criw nath goresgu yn Everest yn 1953 aros yn yr gwesty yna. So mae'n syniad bod Pennod, P-E-G, Llwybr Pyg, di un syniad. Un arall ydy bod llwybr ei hun yn pasio drwy bwlch y moch yn de. Os y gysylltiad rhwng y moch yn bwlch y moch a pig, yn y gair Saesneg. Ac o'n sôn bod mwynwyr yn cario tar o'r enw pig i'r chwareli copar yma ar y Wyddfa salwm, ond ie, sy'n neb rili'n siŵr, dwi'n meddwl, beth yw'r gwir ystyr. Wel, da ni wedi cyrraedd diwedd ein taith. Diwrnod ar y mynydd nôl yndo? Wedi mwynhau. So wedi bod yn ffefriol, ond oer ar y top. Jyst neges bach sydyn i goffa pawb. I rywun sydd wedi parcio yn Pennod er mwyn osgoi y ffordd brysur yma a chyl ar llefydd. Mae yna lwybr gwrteisi wedi cael ei greu sy'n da ni'n dilyn yr arwydd yma o Pennod i Pennod. So dilyn y llwybr yma, aethoch chi all the way lawr i Pennod at eich cerbydau. Diolch. Ta-ra! Wel.